Mina, Zahhar Jegorovitš Kerovoi, olen ärimees. Ma ei ole küll ärimeheks sündinud, aga ma olen ennast üles töötanud vaatama igasugustele plaanimajandustele ja ratsionaliseerimistele. Minu õnn, et ma sündisin heasse perekonda, kus au sees oli kirjandus, teadus, kõrged kunstid. Ometigi tahtsid minu vanemad, et ma läheksin sõjaväkke ja saaksin vähemalt kindraliks. Või siis soovitavalt marssaliks. Aga mulle meeldisid numbrid ja raha. Juba väiksena kogusin erinevaid asju. Pudelikorke, klaaskuule, värvilist traati, konnakullasid, kassipoegi, naabri õunu ja vahetasin neid kommide või jäätise vastu. Mäletan naabri vaisad, kes oli küll alatasa purjus, aga väga hea südamega. Ta andis mulle alati terve rubla, et ma poest viina või suitsu tooksin. Ükskord Vasja magas ennast välja, poolik viin laual. Ma proovisin ka. Pärast räägiti, et mind otsiti 2 päeva mööda küla taga. Lõpuks emo leidis mind naaberaia koerakuudist. Olid ikka toredad ajad. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Ах,
я играю на гармошке у прохожих на виду. Aga siis me kolisime ära. Isa pidi siia suured pargid ja alleed rajama. Aga kui projekt tal valmis sai, siis selgus, et ülevalt poolt olid mingid templid löömata ja dokumendid allkirjastamata. Raha enam ei olnud, pidime siia jääma. Isa sai õnneks tööd kojamehena. Oi, see oli hull aeg. Ja aina hullemaks läks. Ma pidin siin kooli minema. Kari lolle, punased rätikud kaelas, oktoobrilapsed. Kõik ühesuguse vitsaga löödud. Tegelikult üks ei olnud. Ja... Sind ma jumaldan, nimetu naine. Sind ma imetlen tundma. Marina. Tagasihoidlik raamatukoid. Aga nii ilus. Kelmikad lokid ja imeline naeratus. Aga südameasjades pole ma kunagi eriti tugev olnud. Kooli lõpu peal jõime Ivaniga koos viina. Kaklesime Marina pärast. Aga siis kallistasime ja saime parimateks sõpradeks. Ja... Kooli lõpp oli üpris murranguline aeg minu elus. Partei kinkis isale turismituusiku, et ta lendaks Almataasse ja teeks eelplaneeringut uuele uhkele partorgide pargi ja vabaaja kompleksile. Palju tõotav, ilus tulevik, et siit kolkast ära saada. Aga see lennuk, millele isa ja ema olid, see ei jõudnudki kohale. Тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь. И у детской кровати тайком. Sõjaväeline apsakas, vale sihtmärk, kogemata. Pärast saadeti telegramm, et kommunistlik partei tunnustab minu vanemaid oma kangelasliku ohverduse eest kodumaa nimel. Pisku persse endale see kodumaa. Minul sellist kodumaad küll vaja ei ole. Oi, kus ma hakkasin siis jooma. Täiega. Koos Ivaniga jõime end ribadeks nädalaid järjest. Aga siis komistasin ükskord purjus olles ja kukkusin pea ees külma vett täis vanni. See raputas mind täiesti selgeks. Mulle tulid äkitselt meelde kõik oma lapsepõlve mängud, saadud paid, kommipaberid, naerud, äritsemisõhin ja otsustasin pöörata oma elus täiesti uue lehe. Ärimees. Mina, Zahhar Jegorovitš Kerovoi, olen ärimees.
valik oli üpriski lihtne. Viina ja pealevõtukat on alati vaja, kõik muu täiesti teisejärguline. Seega kauplus. Mul õnnestus üks ihnuskoi pehmeks rääkida. Ta oli nõus raha laenama, kui panen poele võlajaks tema nime Krjukovi juures. Nüüd on poel ammugi juba teine nimi, Saharin. Ega see poeomaniku elu kerge ole, kõik muudkui lunivad, et anna krediiti või pane arvele, palgapäeval maksan. Aga nii ei saa. Mul on vaja teine pood avada. Siin üks kultuurimaja seisab tühjad. Viin Lazaarevale välismaa konjakit. Küll siis saan selle endale. Oh, küll siis raha tuleks. Käiksin uhkes ülikonnas ringi. See on minu! Torukübar pea, suur taskus. Minu! Sõrmused sõrmes ja kaelas uhke kullast kett. Oi, kuidas Marina siis kahetseks. Vot paras sulle. Siis ma olen tehtud mees ja naised jookseksid mulle tormi. Vali, keda tahad. Minu pood! Vot ongi. Võtan endale ilusa noore pruudi. Küll siis nutan mind taga. Aga siis on juba hilja. Istu oma vanjaga. Ha! Aga siis see ausammas. No mis asja? Ja veel kellele? Ivonile. Ei tea mille ees. No kurat! Mina olen kogu elu rabelenud hommikust õhtuni, andnud linnale hindamatu panuse, mulle pidanuks ausammast püstitama minule. Nii ma seda küll ei jäta. Aga ma olen kindel, et saan selle kuidagi enda kasuks pöörata. Ma olen ju ärimees! На поляне траву зайцы в полночь косили и при этом напевали странные слова. А нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас в самый жуткий час, мы волшебную косим трын-траву.